Greetings, greetings, greetings. Tell mi supm. If yuh well, well hungry, cah yuh nuh eat fi how long, and somebody come to yuh and tell yuh fi do supm wrong, and dem wi gi yuh supm fi eat, weh yuh think yuh woulda do, eh? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, weh yuh a wait pon, eh? Just gwaan now and click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from di Good News bout Jesus, as according to Luke chapter 4, from verse 1 to verse 13. After Jesus get baptize, di Holy Spirit tek control a him and mek him go inna di desert. Him did deh deh fi 40 day, and fi di whole time, di devil try hard, hard fi mek him do wrong. Now, Jesus did hungry bad, cause fi di 40 day, him neva nyam nutten. Di devil seh to Jesus, "If yuh a God bwoy pickney, tell da rock stone yah fi turn bread." Jesus answer, "It write down inna God word seh, 'Man nuh live pon bread one.'" Di devil carry Jesus up a one tall, tall place. And before him coulda quinch so, him show him all di country dem inna di world. Him tell Jesus seh, "Mi wi gi yuh power over all a dem country yah, and all a di nice sitten weh come wid dem, cause mi get dem, and mi can gi anybody mi waan. If yuh worship mi, all a it a fi yuh." And Jesus answer him, "It write down seh, 'Yuh fi worship di Lord, weh a yuh God, and a him one yuh fi serve.'" Den di devil carry Jesus go a Jerusalem and mek him tan up pon di tallest part a God house. "If yuh a God bwoy pickney," di devil seh, "jump offa yah so, cause it write down seh, 'God wi tell him angel dem fi tek good care a yuh, and dat dem wi ketch yuh, so yuh nuh lick up yuh foot pon rock stone.'" Jesus answer him seh, "It write down seh, 'Nuh test di Lord, weh a yuh God.'" After di devil done try hard, hard fi mek Jesus do wrong, him lef him till him get one next chance. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.